négliger l'éthique et les convictions, verrouiller les portes de l'information, oublier les lois et le sens moral, endormir les députés quand leur chef parle, noyer les affaires du genre malhonnête, disparu les coffres dans les oubliettes, perquisitionner les locaux de Mediapart, enterrer les enquêtes qu'affichent de mauvaises stats, transmuter les flingues qui deviennent en plastique, moquer les sénateurs et leurs questions iniques, balancer les fables à l'usage des couillons et les volte-face issues de Matignon. C'est un agneau amoureux des étoiles avec plein de passeports perdus à Paris ou au Tchad. Un petit prince blessé qui en pleine crise peut compter sur un ami véritable. S'il te plaît, joue-moi du pipeau. Savonner les pistes des juges incorruptibles, bien pénaliser les magouilles indignes, empapaouter les électeurs crédules et bien honorer la rabie des crapules, adouber les crasses Griveaux et Castaner, couvert encourager les bavures policières, balayer d'un souffle les enquêtes de fond, dépolluer les chaînes de télévision. C'est un état géré par des minables avec de vieilles casseroles au cul, experts en tour pendable, et pour les enfoncer un peu plus dans la mouise, il reste Super Benalla. Envoler les rêves de terre promise, les airs de conquérant et la sortie de crise, oublier l'espoir de gouverner l'Europe, y'a trop de cons en diesel qui fument encore des clopes, biaiser le grand débat pour endormir les foules, utiliser Gala pour promouvoir sa poule, aduler les gaunes qui se gavent le trognon, et mépriser les nouilles qui manquent d'ambition. Mépriser les nouilles qui manquent d'ambition.